Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Rudi Purwanto di channel Putu Nembalamong. Untuk edisi kali ini saya mau membagikan teknik totok saraf bagian punggung yang ada 28 titik. Nah, insya Allah kalau kita totok semua itu bisa meredakan gejala paru-paru, sesak napas, batuk, pinggang kaku, punggung kaku ya, terus ginjal juga bisa ya, dan lain sebagainya. Nah, ini kebetulan yang saya buat praktek ini Pak Joko ini, Kaji Joko ini tadi main terus minta pijit ya, katanya batuk. Kalau ingin tahu ya tekniknya, simak video berikut ini. Semoga bermanfaat ya untuk kawan-kawan semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Rudi Purwanto di channel Putu Nembalamong. Nah, ini saya mau membagikan tutorial cara menotok saraf bagian punggung. Nah, saraf bagian punggung ini di sini ada 3 titik. Ada 3 titik ya di sini ya. Terus di sini ada 1 titik. Nah, di sini juga ada 1 titik. Sini 1 titik, 1 titik. Terus di sini ini ada 10 titik. Jadi saraf bagian punggung ini ada 22 titik. Nah, di sini saya mau membagikan cara menotok satu persatu ya. Nah, kalau di sini ini untuk batuk ya, yang sini. Nah, ini untuk batuk, cara notoknya itu begini, atau bisa pakai getar saraf begini, pakai jari ya. Nah, ini sudah terasa sakit ini, karena pas pada sarafnya. Nah, di sini. Jadi ada total. Nah, ini titik pertama ini ya, 1 titik. 1 titik untuk batuk. Titik ini untuk batuk yang utama ini. Nah, ini lagi mijet Pak Joko, Bos Joko ya ini. Nah, gini sakit ya Mbak Bos? Iya. Nah, ini karena pas pada sarafnya, tapi usahakan kalau menotok itu diarahkan ke samping sini ya, keluar. Nah, di sini. Pertama di sini ya. Ini yang paling penting karena keluhannya tadi batuk. Batuk. Ini untuk batuk ya. Jadi keluar sini, keluar cara nutupnya. Nah, keluar. Pak Joko ono WA. Pertama-tama sini. Ini untuk batuk ya. Terus di sini juga ada, bagian sini juga ada ya. Nah, kalau yang bagian sini cukup digetar saraf.
nih 2, ini nomor 2, titik nomor 2 ya di sini ya. Nah, cara pijitnya begini saja, diarahkan ke sini, ada di sini ya. Nah, di sini ada sarafnya ini, bagian punggung nomor 2 ketemu di sini. Jadi di sini kita totok 21 kali ya. Nah, nomor 3 ada di sini. Tiga ada di sini. Nah, ini ya. Nomor 3 ada di sini. Terus nah, di sini ada ya. Jadi arah ke itu keluar ya notoknya ya. Ini ada sarafnya. Terus ada di sini juga ada. Nah, di sini ada, tapi notoknya itu seperti ini. Di sini ada. Ini untuk masuk angin. Nah, di sini ada. Terus di sini kita cari ya. Pak Joko Ono WA. Nah, di sini, nah di sebagian sini ini ada 3 titik. Jadi sini, sini, sini. Nah, ini kalau diarahkan ke sana, ini titik nomor 1 berat. Nah, di sini ada 3 titik lagi. Nah, ini sakit ya Pak Joko? Ini ada 3 titik. Ini titik pertama ini saya totok. Jadi titiknya itu di sini. Nah, agak menceng ke sini. Nah, ini 3 Pak titik. Joko. Nah, ini titik pertama. Titik pertama. Nah, di sini di selisih 1 jari di sini. Nah, ini titik kedua. Jadi di sini ke sini ya. Nah, seperti ini. Ini sengaja flashnya enggak saya nyalakan ini. Nah, ini titik ketiga di sini. Jadi di sini ada 3 titik. WA. Ada 9.
Ada 18 titik, lupa saya. Pak Joko Ono WA. Hmm. Kaji Joko ada telepon. Kaji Joko ada telepon. Kaji Halo. Nah, sebetulnya totalnya itu ada sini 9, sini 9, sini 10, berarti ada 28 titik ya. Ini 3, ini di sini ada 3. 3. ID-mu piro? 1, 2, 3. Pak setekai 200. Nah, terus di sini ini lupa saya, di sini ada. Tapi caranya begini. Digetar saraf atau di sini caranya. Caranya seperti ini. Pakai jari saya biasa. Sini ada 1. Terus di sini juga ada. Nah, di sini ada. Di sini ada. Iya. Seperti ini cara notoknya ya. Digeser gini. Loro. Nah, di sini juga ada di sini. Jadi habis ini di sini juga ada ini. Nah, sini notoknya di sini. Nah, di sini juga ada ini Pak Joko ini pantesan batuk di sini sakit ya Pak Joko. Iya. Enggak. Sakit sekali ini. Nah, terus habis itu di sini juga ada. Nah, sini 1 2 3 4 5 6 7 8 10, pokoknya 10 sampai sini ya. Nah, cara notoknya itu begini pakai tangan gini. Kalau yang di bagian sini. Nah, bagian sini pakai tangan begini-gini. Jadi ini ada 10. Di sini ini ada 10. Di sela-sela warangka. Di tulang atau warangka tulang, di sela-sela tulang. Nah, di sini tulang serviks ya ini. Nah, di sini. Sini ada 10. Nah, jadi totalnya ada 28 titik. Nah, gitu loh karena cukup sekian saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi yang sini juga notoknya sama. Jadi, jangan lupa like, subscribe dan komen. Jadi yang sini juga arahnya ke sini juga ya.